Swastiastu, semeton paset, se-Nusantara. Yang bijaya mengenah, ada banget, sumayang titiang, kiri wastu, sapi pada kena rahayu. Titiang, mapakeling, iring, the morning, Pemajakan Agung, tanggal 30 September, ngantos penyedaban tanggal 6 Oktober 2024. Ngiring sarang sami sedun pedak tangkel ring linggih ide betara riki hingga punika ring pura penataran agung catur peryangan Ratu Pasak linggih ide betara Empu Gana iriki ring punduk dawa. Kiri wastu sarang sami tan wenten kapiambek antar langnus pemargi duwene ngantos ring pura punduk dawa puniki. Asa punika malih pisan banget pengabden titiang mangda sarang sami agung alit lanang istri semeton sarang sami ngucuk anggalah mangda sida tangkil ring ajeng ide betara. Sinap titiang antuk para mesanti. Om Santi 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 Om.